بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه في الدارين، آمين. لا محلوقات ini, ha? بسم الله الرحمن الرحيم. لا مخلوقة من ماء زناه. La, sè maksodda mowang yahrumu, ay la yahrumu. Padâ bân sè è adâ'. La yahrumu, ta' haram. La yahrumu, ta' haram. Sè maksod, la yahrumu nikahu makhluqatin min ma'i zinahu, min ma'i zinahu. Ta' haram anika makhluqatin orèng binè' sè èdhâddhiyâghi. Makhluqatin orèng binè' sè èdhâddhiyâghi min ma'i zinahu, dâri aèng zinana. Iyâ, sè rajul. Naudzubillah, umpama bâdâ orèng azina bân rèng binè', apa nyamana, pas andi' ana', pas ngandung, pas rembi'. Dhing la rajâ ana', apa nyamana, ana' zina ghellâ', pas teppa' ka binè', man. Bâdâ orèng azina, pas andi', apa nyamana, pas ngandung, pas rembi' binè'. Dhing la rajâ, dhing la bâlik, arè kèngèng, artèna ta' haram èkabin orèng sè, rèng lakè' sè apa nyamana, sè berbuat zina lambâ' rowa. La makhluqatin min ma'i zinahu nyamana. Ta' haram anika orèng binè' sè èdhâddhiyâghi, artèna sè èlahèrraghi, min ma'i zinahu, sè èdhâddhiyâghi, artèna apa nyamana, sè èlahèrraghi dâri aèng zinana, iyâ sè rajul, iyâ sè rèng lakè' jârèya, umpamana. Arapa? Karena aèng, apa nyamana, dâri hasèl zina arèya, apa nyamana, tadâ' hurmah, tadâ', ta' haram artèna. Coma, dhâbuna ulama makruh. Lakin yukrahu, walaupun ta' haram, apa kèngèng artèna la yahrumu, tapè makruh. Ngabin ana' dâri hasèl zina, dâri orèng lakè' jârèya umpamana. Arè kèngèng coma makruh. Sabâb jârèya bânnè ana'. Bânnè ana'na orèng jârèya. Sabâb mon tanpa nikah, ana' rèya ta' anasab, ta' abhângsa ka eppa'. Ta' anasab ka eppa'. Bânnè ana'na eppa' jârèya. Bânnè ana'na orèng lakè' sè berbuat zina ghellâ'. Maka jârèya ta' haram, coma makruh. Wa ukhtin, bân polè, wa ukhtin, bân tarètan binè', tamaso' apa nyamana, tamaso' mahram. Fahina'idzin yahrumu nikahu ummin, yahrumu nikahu ukhtin. Ada abâli ka adâ' polè. Wa ukhtin, bân tarètan binè'. Tamaso' apa nyamana amahram, ka rèng lakè' rèya tarètan binè' ta' ollè nikah. Nah, bicara masalah orèng binè' sè ta' ollè èkabin, arèya ummin, embu', kan, ya. Bintin, ana' binè', ukhtin, tarètan binè', wa binti akhin, bân tarètan binè'en tarètan lakè'. Bân tarètan binè'en tarètan Bân tarètan, bân ana' binè', bân ana' binè' tarètan lakè'. Panakan artèna. Panakan binè' tarètan lakè' arèya mahram, artèna ta' ollè kabin. Wa ukhtin, sè maksud ukhtin ataf dâ' ka akhin, ai wa binti ukhtin. Dhâddhi wa binti akhin, wa binti ukhtin. Polè amahram arè apa nyamana binti akhin, ana' binè' tarètan lakè', panakan binè' dâri tarètan lakè', wa ukhtin, ai binti ukhtin, sè maksud, ai binti ukhtin. Bân ana' binè' tarètan binè', ana' binè' ukhtin tarètan binè', binti ukhtin. Panakan binè' dâri tarètan binè'. Jhughân padâ haram, padâ mahram. Wa ammatin, polè bân majhâdhi' binè'. Majhâdhi' binè' sè maksud dinna' tarètan eppa'. Wa hiya ukhtu dzakari, waladaka. Wa hiya ukhtu dzakarin waladaka. Wa hiya, dhinèng iyâ sè ammatun, majhâdhi' binè' rèya. Bibi' ca' Madhurâna, ammatun rè bibi'. Arè jhughân amahram. Wa hiya, dhinèng iyâ sè ammatun ukhtu dzakarin. Wa hiya, dhinèng iyâ sè ammatun, sè nyama ammatun rè ukhtu dzakarin. Arè tarètan binè'en, dzakarin orèng lakè', waladaka. Wa hiya, dhinèng iyâ sè ammatun ukhtu dzakarin panèka arè panèka tarètan binè'en, dzakarin orèng lakè', waladaka sè alahèrraghi iyâ sè dzakarin ka dâ' ka sampèyan. Sapa sè maksud dzakarin dinna'? Ai abun. Abun, ukhtu abin, jâ' sè ghâmpang. Tarètan binè'en eppa'. Jadi, eppa' ghellâ', waladaka sè alahèrraghi iyâ sè eppa', iyâ sè dzakar dâ' ka dhibi'na. Waladaka, dzakar, waladaka, artèna eppa'. Tarètan binè'en eppa' arè ammatun. Bâ'na andi', apa nyamana, andi' bibi' binè' tarètan eppa' arè bhâsa Arab ammatun. Arè amahram. Wa khalatin. Wa ammatin wa khalatin. Atau pakai syadda. Polè amahram, haram polè, nikahu ammatin. Anikahu khalatin, ponapa anika majhâdhi' binè'. Majhâdhi' bibi' tarètan embu'. Wa hiya ukhtu unsa waladatka. Wa hiya ukhtu unsa waladatka. Wa hiya, dhinèng iyâ sè khalatin. Wa hiya, dhinèng iyâ sè khalatin, ukhtu unsa panèka tarètan binè'en orèng binè', tarètanna orèng binè', waladatka sè alahèrraghi iyâ sè unsa ka dâ' ka dhibi'na. Ukhtu unsa ko tarètan binè'en embu'. Tarètan binè'en unsa ko embu', mon dzakarin arè eppa'. Ukhtu dzakarin tarètan binè'en eppa'. Ukhtu unsa tarètan binè'en embu'. Sè nyama embu' ghellâ' waladatka sè alahèrraghi sè unsa dâ' ka dhibi'na. Dhâddhi bhâsa Arab bibi' tarètan embu', arèya khalatin, ya. Arè jhughân amahram kèya ta' ollè nika. Far'un, lau tazawwaja majhulatan nasabi, fastalhaqaha abuhu, sabata nasabuhu. Far'un, dhinèng panèka, panèka ranca'. Ranca' dâri apa nyamana masalah sè èsebbhut è adâ'. Lau tazawwaja, lamon ngabin iyâ sè man. Lau tazawwaja, lamon ngabin majhulatan nasabi, dâ' ka orèng binè'. Lamon ngabin iyâ sè man, majhulatan nasabi, dâ' ka orèng binè' sè èkabudhunè nasabbhâ. Bâdâ orèng ngabin orèng binè' majhulatan nasab. Majhulatan nasab arèya akantha orèng binè' sè ta' temmo nasabbhâ. Sabâb orèng binè' jârèya lambâ' ollèna ngala' ompamana. Bâdâ laghun orèng ollèna ngala', ghi' bâji', ompamana atau mellè, jhâman lambâ' ghi' kabâdâ'ân mèskèn Indonesia, bânnya' èjhuwâl bi' orèng sè ta' andi', ollèna nemmo atau ollèna mellè, ghi' kènè' bâji' ghellâ', satèya la rajâ, bâji' ghellâ', bâji' binè', la rajâ, pas èkabin bi' bâ'na. Lau tazawwaja majhulatan nasab, lamon ngabin sè emman dâ' ka orèng binè' sè èkabudhunè nasabbhâ, akantha orèng binè' jârèya lambâ' ollèna nemmo, èbuwâng bi' orèng. Bânnya' orèng mowang bâji', ta' tempan, ta' tembu'na, man. Pas èrabât bi' orèng jârèya sampè' rajâ, bâji' ghellâ' kabhendherrân bâji' binè'. Pas satèya bi' sèttong orèng èkabin, orèng na'-kana' jârèya sè ollèna nemmo ghellâ' èkabin. Fastalaqaha abuhu. Maka ngako ana' istilhaq kata. Istilhaq kata, angako ana' istilhaqoh, atemmo artèna, atemmo nasab. Fastalhaqaha, maka ngako ana'. Ha, dâ' ka iyâ sè majhulatan nasab, abuhu, pasèra eppa'na iyâ sè zaujun. Fastalhaqaha, maka ngako ana', ha, dâ' ka majhulatan nasab, abuhu, pasèra eppa'na iyâ sè zaujun. La, artèna jhâ' sakènga bâ'na ngabin orèng binè', ngabin orèng binè' majhulatan nasab. Lambâ' teng binè' sè èkabin bâ'na jârèya ompamana ollèna nemmo. Ollèna nemmo eppa'na bâ'na, embu'na bâ'na nemmo bâji' ghi' kènè' apa nyamana, èrabât, pas èkabin bi' bâ'na. Sènga' bi' eppa'na bâ'na èngako ana', fastalhaqaha abuhu nyamana. Pas bi' eppa'na bâ'na, oh, rèya tang ana' rèya lambâ' sè ètemmo, ghi' bâji', tang ana' bân binè sèttonga ompamana. Fastalhaqaha abuhu, maka ngako ana', ha, dâ' ka majhulatan nasab, pasèra eppa'na iyâ sè zaujun. Dâ'remma, mon Sedheng rèng binè' jâ marè makabin, la marè apolong bâ'na, pas bi' eppa'na èngako, apa nyamana bi' eppa'na artang ana' bân binè, bân tang binè sè èbârâ' ompamana. Dhing la abit bi' eppa'na èngako sè ana'na. Bân binè sèttonga. Dâ' mon dâ'iyâ, sabata nasabuha, maka teptep nasabuha ponapa nasabbhâ iyâ sè majhulatan nasab. Nasab ghellâ' mon lakar eppa' ngako, ikrar, sampè' apa polè sampè' ka pangadilan, jhâ' lakar ana'na dhibi' bân binè sèttonga, man. Sedheng ana' jârèya, na'-kana' jârèya la terlanjur èkabin bi' bâ'na, man. La jârèya secara nasab, nasab pagghun anyama ana'na eppa', eppa'na bâ'na. Berarti tarètan, ya, man. Coma mon la kadhung beccè' bân bâ'na mara kabin, wala yanfasikhun nikah. Wala yanfasikhun nikah in kadzabahu zauju. Wala yanfasikhun nikah, bân ta' rosak panikah. In kadzabahu, lamon aghândhâkaghi hu dâ' ka iyâ sè abuhu, az-zauju pasèra lakè. Coma lakè satèya, bâ'na dhibi', man, bâ'na dhibi'. Onjhâ', arè bânnè ana'na tang eppa' rè. Can-can bâ'na. Engko' ta' parcajâ. Kèng eppa' ko ngako, kèng ngako. Arapa mon ta' palambâ' sè ngako, ngako satèya, man. Dhâddhi bâ'na ta' parcajâ. Lha, dâ'remma. Nèka pagghun ta' rosak. Pagghun anyama binèna bâ'na. Walaupun sabata nasabuha, walaupun nasabbhâ arè tettep pagghun anyama ana'na eppa', anyama tarètan bân bâ'na. Coma mon bâ'na ta' parcajâ, kadzabahu nyama aghândhâkaghi bâ'na dâ' ka oca'na eppa', ta' parcajâ. Nèka pagghun ta' rosak, pagghun anyama binèna bâ'na. Wa misluhu, mon bâ'na ta' parcajâ, tapè in kadzabahu, Yâ, mon bâ'na ta' kadzabahu, mon bâ'na parcajâ, yâ otomatis nèka apa? Mon bâ'na parcajâ ka oca'na eppa' jhâ' jârèya tarètan laèn embu' bân bâ'na, umpamana, bân binè sèttonga, la jârèya otomatis apèsa bân bâ'na, infisah. Infasakha nyamana rosak nèkana. Mon bâ'na parcajâ, mon ta' parcajâ, arèya pagghun ta' rosak nèkana. Wa misluhu aksuhu, bân panèka dhân padâna iyâ sè madhkur. Wa misluhu, bân panèka dhân padâna iyâ sè, apa nyamana, istalhaqaha abuhu, wa misluhu, dhân padâna tazawwaja majhulatan nasab fastalhaqaha abuhu, aksuhu dhinèng sabhâligghâ. Sabhâligghâ, akantha apa nyamana, eppa'na sè binè', arèya istilhaq, ngako ana' dâ' ka lakèna ana', dâ' ka lakèna ana'na ghellâ' la. Umpamana. Ajughân dâ' iyâ kèya. Sabhâligghâ artèna ngako ana'na, eppa'na, apa nyamana, eppa'na zaujah, dâ' ka lakèna zaujah ghellâ'. Bi an tazawwajat, contona apa? Aksuhu, bi an tazawwajat majhulan, fastalhaqahu abuha, wa lam tusaddiqhu. Bi an tazawwajat, contona aksuhu dinna', bi an tazawwajat, kalabân kodhu ngabin iyâ sè mar'ah, iyâ sè rèng binè', majhulan, dâ' ka orèng lakè' sè èkabudhunè nasabbhâ. Dhâddhi sabhâligghâ, bâdâ rèng binè' alakè orèng lakè', majhulan nasab. Akantha lakè' jârèya lambâ' ollè nemmo kèya umpamana. Èrabât bi' sèttong orèng sampè' rajâ, pas akabin bân rèng binè' dhiyâ, tazawwajat, akantha kodhu alakè iyâ sè mar'ah, majhulan, dâ' ka orèng lakè' sè èkabudhunè nasab, fastalhaqahu abuha, maka ngako ana' hu dâ' ka majhulan, abuha pasèra eppa'na iyâ sè mar'ah. Artèna apa nyamana, bi' eppa'na rèng binè' jârèya manton jârèya, jhâ' Madhurâna. Bi' eppa'na rèng binè' jârèya manton jârèya sè majhulan nasab, èako ana'na bân ana' bân binè sèttonga. Wa lam tusaddiqhu, bân ta' abhendherraghi iyâ sè mar'ah, wa lam tusaddiq, bân ta' abhendherraghi iyâ sè mar'ah, artèna aghendhâkaghi, hu dâ' ka abuha, la jârèya pagghun ta' rosak nèkana. Iyâ, mon ana' binè' jârèya, apa nyamana, tusaddiqu, abhendherraghi dâ' ka oca'na eppa', arèya apèsa, apa nyamana, rosak nèkana. Au radha'in, otabâ sosowan. Atabâ dâ' ka sè nyadâ', nyadâ' èsebbhuttaghi, wa syurita adamu mahramiyatin bi radha'in artèna. Èsarattaghi, apa nyamana, è dâlem nèka, è dâlem binè, è dâlem binè, fi zaujati, arèya apa nyamana, adamu mahramiyatin, tadâ'ân mahram, au radha'in, sabâb sosowan. Sabâb sosowan. Atabâ dâ' ka nasabin nyadâ'. Dhâddhi, èsarattaghi è dâlem mahram rèya, mahram radha'. Dhâddhi, nyadâ' wa syurita fiha aidan adamu mahramiyatin bainaha wa bainal khatib binasabin. Wa syurita fiha aidan adamu mahramiyatin bainaha wa bainal khatib bi radha'in. La saraddhâ, lakè binè rèya, arèya kodhu saraddhâ, kodhu tadâ' apa nyamana, tadâ' hubungan mahram. Baik mahram nasab otabâ mahram radha'. Mahram nasab akadhi èsebbhut nyadâ' tarètan binè'. Apa nyamana, ammatun, majhâdhi' binè', arèya mahram nasab nyamana. Jhughân bâdâ mahram, mahram bir radha'. Fa yahrumu bihi ar-radha'u. Fa yahrumu, maka haram bihi sabab rodho'. Maka haram bihi sabab rodho'. Man yahrumu binasabin, sapa orèng sè haram iyâ sè man, binasabin sabab nasab. La haram sabab sosowan. Man yahrumu binasabin, sapa orèng sè haram iyâ sè man sabab nasab. Dhâddhi tarètan nasab arè haram, tarètan rodho' haram kèya èkabin. Lil khabaril muttafaqi alaihi, karena bâdâ hadis al muttafaqi alaihi sè èmopakatin alaihi panèka tèbâ iyâ sè hadis. Apa èssèna hadis? Yahrumu minar radha' ma yahrumu minan nasab. Haram minar radha', haram ponapa dâri rodho', ma yahrumu ponapa bhârâng sè haram èssè bhârâng minan nasab, kalabân nasab. Sabab nasab. Haram sabab rodho', yahrumu minar radha', haram sabab rodho', ma yahrumu ponapa bhârâng sè haram èssè bhârâng minan nasab dâri nasab. Lah, akadhâ bâ'ân, apa nyamana, andi' tarètan sosowan. Sè dimma, apa nyamana, neng haram nasab bisa èjellassaghi, mahram nasab, sabab nasab ummun, bintun, ukhtun, ya dâ' embu', ana' binè', tarètan, ponakan binè', kan dâ' iyâ. Ammatun, khalatun, majhâdhi' binè', arèya mahram, ta' ollè kabin, majhâdhi' binè', tarètan binè'. Dâ' iyâ kèya, tarètan binè' bi rodho', sabab rodho'. Ma yahrumu minar radha', yahrumu minan nasab. Ma yahrumu minan nasab, dhâbuna Nabi. Dhâddhi, maka jârèya jhughân neng rodho' rèya saraddhâ, apa nyamana, bâdâ saraddhâ dhâggi' èsebbhut è budi di antarana arè orèng bhâji' sè nyoso, arè kodhu dâpa' lèma cèlghâghân, lèma sosowan. Lèma cèlghâghân, mon ta' dâpa' lèma cèlghâghân, ta' mahram rodho'. Jhughân sè nyosoè ghellâ' arèya kodhu, apa nyamana, akil baligh. Lah, dhâddhi mon bâdâ bâ'ân nyoso ka sèttong orèng, ka Hindun umpamana. Bâdâ orèng nyama Hindun, bâ'ân lambâ' ghi' kana' nyoso ka Hindun. Hindun jârèya andi' ana' binè'. Hindun jârèya ana' binè'. Dhâddhi bâ'ân bân Hindun berarti arè tarètan rodho' nyamana. Ta' ollè bâ'ân ngabin Hindun. Yahrumu minar radha' ma yahrumu minan nasab, sabâb jârèya tarètan rodho'. Sabâb apa nyamana, tarètan duwâ', bâdâ tarètan nasab, bâdâ tarètan rodho' kan, dhi. Bâdâ jhughân dâ' iyâ ka paman, bâdâ paman rodho', paman nasab. Dâ' iyâ kèya, apa nyamana, majhâdhi' nasab, majhâdhi' rodho'. Jhughân saterrossa. Dhâddhi bintun, ukhtun, bâdâ ummun, bintun, ukhtun, bintul akhi, bintul ukhti, ammatun, khalatun. Arè sè nasab. Sè apa nyamana, sè nasab. Sè rodho', iyâ bilâ orèng, conto ghâmpangnga akadhâ bâ'ân nyoso ka si Hindun, Hindun ghellâ' andi' ana' binè', arèya ana' binè' Hindun bân bâ'ân tarètan. Haram bâ'ân ngabin ana'na Hindun. Sabâb tarètan rodho' bân bâ'ân. Famurdi'atuka wa murdi'atuha wa murdi'atu man waladaka min nasabin aw radha'in. Min nasabin aw radha'in. Wa kullu man waladat murdi'ataka aw dha labaniha ummuka. Ummuka. Famurdi'atuka. Maka dhinèng orèng binè' sè nyosoèn dâ' ka sampèyan. Èntar dhâbu musannif. Famurdi'atuka, maka dhinèng orèng binè' sè nyosoèn dâ' ka bâ'na. Akadhâ Hindun ghellâ'. Murdi'atuka dinna' mubtada, khabarra bâdâ è budi ummuka. "Famurdi'atuka ummuka." Maka dhinèng orèng sè nyosowè dâ' ka bâ'na, arèya embu'na bâ'na. Sè bâ'na nyoso ka Hindun, berarti Hindun rèya embu' sosowan. Ummun nyamana. Tapè bânnè ummun nasab, tapè ummun rodho'. Dhâddhi, "Famurdi'atuka ummuka." Hindun sè nyosowè bâ'na lambâ', arèya anyama embu'na bâ'na. Dhâddhi haram bâ'na ngabin Hindun. Kama haram bâ'na ka Hindun. Wa murdi'atuha, bân orèng sè nyosowè dâ' ka murdi'atuka. Orèng sè nyosowè ka Hindun. Wa murdi'atu man waladaka. Bân orèng binè' sè nyosowè man dâ' ka orèng. Waladaka sè alahèrraghi sè man dâ' ka dhibina. Sè alahèrraghi sè man dâ' ka dhibina. Sè nyosowè man waladaka artèna sè nyosowè eppa'. Min nasabin, dâri nasab, au radha, atau sosowan. Wa kullu man waladat murdi'ataka. Bân sadhâjâna orèng. Wa kullu rèya man waladat ataf dâ' ka famurdi'atuka. Dhâddhi, famurdi'atuka ummuka. Orèng binè' sè nyosowè bâ'na arèya embu'na bâ'na. Wa murdi'atu man waladaka min nasabin aw radha'in ummuka kèya. Wa kullu man waladat murdi'ataka. Bân sadhâjâna orèng sè alahèrraghi sè man, murdi'ataka dâ' ka orèng sè nyosowè dâ' ka bâ'na. Jhughân ummuka. Au dâ' labaniha, atau nyosowè, atau alahèrraghi man waladat murdi'ataka. Wa kullu man waladat murdi'ataka. Bân sadhâjâna orèng sè alahèrraghi sè man murdi'ataka dâ' ka orèng binè' sè nyosowè dâ' ka bâ'na. Arèya jhughân ummuka. Au dâ' labaniha, au waladat dâ' labaniha. Atau alahèrraghi dâ' labaniha dâ' ka orèng sè andi' aèng sosona, iyâ sè murdi'atuka. La jârèya sadhâjâna ummuka anyama embu'na bâ'na min radha'in. Ummuka min radha'in, panèka embu'na sampèyan min radha'in dâri sosowan. Kemma sosowan, arèya apa nyamana, sè pas dhâddhiyâ mahram, mon embu' sè nyosowè ghellâ', arèya bâlik la akantha omor 9 taon. Bâlik omor sataon. Mon umpamana rèng binè' jârèya, umpamana kan bâdâ laghun orèng binè' omor 8 taon, arèya kalowar soso. Kalowar aèng soso, man. Panyosowèn bhâji', la jârèya ta' apa nyamana, tadâ' efekka. Pagghun ta' anyama tarètan, ta' anyama ana' sosowan. Sabâb orèng binè' sè nyosowèn ta' dâpa' omor 9 taon. Dhâddhi saratna orèng binè' sè nyosowèn arèya palèng sakonè'na kodhu dâpa' omor 9 taon. Wal murtadi'atu bilabanika wa labani far'ika nasaban aw radha'an wa bintuha kadzalika. La ghennepe, wallahu a'lam bissawab.